Kembali lagi bersama kami teman-teman dalam perburuan. Dan perburuan kali ini kita berburu ikan bobara. Ya, ikan bobaranya kita berburu di air keruh teman-teman, dan itu dia. Ya, siap dihajar. Ya, mantap sekali teman-teman, kita sudah hajar ikan bobaranya. Ikan bobara bergaris-garis. Ya, mantap sekali. Ikan ini kalau dipanggang atau dibakar, digoreng atau dikuas sangat enak teman-teman. Ikan bobara putih atau bobara bergaris. Mantap sekali teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih sudah menyaksikan video kami. Semoga terhibur. Hormat. Bobara garis-garis. Mantap.